Hola, mi nombre es Víctor Hernández, soy el sumiller del restaurante La Tasquería de Javi Estevez situado en Madrid. Vengo a presentaros Martín Codax, este fantástico vino blanco de la variedad albariño de las bodegas Martín Codax, del mismo nombre, que lo toman del famoso trovador gallego. Nos encontramos ante un vino blanco que destaca por su cuidada elaboración. Se presenta ante nosotros en la copa limpio y brillante, con un color amarillo limón y unos reflejos verdosos que lo hacen muy característico. En nariz percibimos una intensidad aromática media. Aparecen notas de fruta, frutas cítricas como el pomelo y la lima, aparecen frutas blancas como el melón, la manzana y la pera, y también aparece fruta de hueso como el melocotón. Además, apreciamos notas florales, herbáceas y un fondo balsámico. En boca nos encontramos con una entrada fresca, un vino untuoso, envolvente y persistente. Lo encuentro muy equilibrado y con un final donde vuelven a aparecer las frutas que percibíamos en la nariz. La cata nos confirma sin duda el esfuerzo y cuidado en su elaboración, con uvas procedentes de una selección de parcelas del Val d'Osalnés que va destinado a preservar la pureza varietal de la uva albariño y la tradición de los vinos que se realizan en esta zona. Me parece un vino ideal para acompañarlo con pescados y mariscos, así como con quesos frescos y con comida japonesa y por supuesto como aperitivo. De este Martín Codax me gustaría destacar su capacidad para mostrarnos la uva albariño tal y como es, además de su impecable elaboración y algo que me parece muy importante en el mundo del vino y fundamental. Nos invita a seguir bebiendo, nos invita a rellenar la segunda copa y nos invita a pedir una segunda botella. Terminamos brindando con nuestros seres queridos, amigos y familiares, porque para mí el vino es compartir. Abrir una botella es un momento de felicidad que nos hace viajar a una zona determinada, nos hace viajar a su tierra, a sus costumbres y sus gentes. Hacedlo con este albariño de Martín Codax y no os arrepentiréis.